Cadwgan Ein Cyfnod Ni, Glenys M. Roberts. Bydd llawer ohonoch wedi clywed am y Cylch Cadwgan a fodolai yn y Rhondda a'r ardal yng nghyfnod yr Ail Ryfel Byd. Cylch llenyddol yn cynnwys rhai o lenorion amlycaf yr oes, Rhydwen Williams, Pennar Davies, J. Gwyn Griffiths a Kate Boss Griffiths. Ond efallai, na wyddech fod cymdeithas leddynydol o'r enw Cylch Cadwgan wedi bod ar waith yn yr hen forganwg yn fwy diweddar, ers chwarter canrif bellach yn fras yn ardal Pen Tyrch, y Creigiau, Gwaelod y Gardd, yr Efail Isa, Ton Teg a Llantrysant. Gweledigaeth Dr Roland Wyn wrth iddo ymddeol o'i swydd gyda Chyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru oedd y cylch hwn. Roedd yn gwybod bod digon i ddiddordeb mewn llenyddiaeth yn yr ardal, ond gyda'i brofiad a'i grebwyll gweinyddol, penderfynodd nad oedd angen ffurfio cymdeithas newydd sbon, ac yn hytrach aeth ati i greu partneriaeth rhwng 5 o sefydliadau'r ardal, sef Cymdeithas Gymraeg Llantrysant, Clwb y Dwrlun Cymdeithas Gymraeg Pen Tyrch, y Creigiau a Gwaelod y Gardd, Cangen y Gardd o Ferched y Wawr a Chapeli Bethlehem, Gwaelod y Gardd a'r Tabernacl Efail Isaf. Y disgwyl oedd y byddai pob partner yn gyfrifol am drefnu ac ariannu un cyfarfod llenyddol y flwyddyn, i'w gynnal mewn mannau dewis. Gweithiodd hyn ers chwarter canrif bellach a chynhaliwyd dros 100 o gyfarfodydd ar y cyfan yng nghanolfannau'r ddau gapel ac yng Nghlwb Rygbi Pen Tyrch. Ond rwy'n cofio i ni fentro cyn belled a chaer dydd unwaith trwy garedigrwydd y cyn-lyfrgellydd y diweddar Bryn Jones i Lyfrgell Rydd Caerdydd i weld llyfr Aneurin a chael sgwrs ddifyr gan yr athro Dylan Foster Evans am farddoniaeth y Gododdin. Am rai blynyddoedd bu Cymorth Llenyddiaeth Cymru a'i cynlluniau grantiau, awduron a'r daith a'r gronfa ysbrydoli cymunedau yn allweddol. Byddai Roland yn annog y partneriaid i drefnu'r rhaglen erbyn mis Ebrill, ac yna byddai ef yn gwneud cais am nawdd dros bawb am y flwyddyn o fis Medi ymlaen. Erbyn hyn, ein bod yn ddiolchgar i Lenyddiaeth Cymru am nawdd i ambell i gyfarfod o hyd, mae'r partneriaid yn ddigon hyderus ym maint y gynulleidfa i fentro ar ei liwt ei hunain yn aml, a chodir rhyw 5 wrth y drws sydd mewn egwyddor yn ddigon i dalu'r costau a ffyr siaradwr. Cafwyd gwledd o ddarpariaeth dros y blynyddoedd. Dyma raglenni 5 mlynedd enghreifftiol wedi ei dewis ar ha. 2005 i 6, Dylan Iorwerth, Dylan Foster Evans, Jerry Hunter, Emyr Lewis, Nesta Wyn Jones. 2006 i 7, Geraint Jenkins, Mary Emlyn, Damien Walford Davies, Tudur Dylan a John Davies. 2007 i 8, Cennar Davies, Christine James, Myrddin ap Dafydd, Catrin Dafydd, Aled a Jim Jones. 2008 i 9, Hugh Jones ac Arfon Gwilym, Richard Wyn Jones, Gareth Miles, Bethan Gwanas, Mena Elfyn a Fflyr Dafydd. 2009 i 10, Carol Lewis, Prys Morgan, Kerry Wyn Jones, Ken Williams, Fflyr Dafydd, rhai o siaradwyr Cylch Cadwgan yn y cyfnod rhwng 2005 a 2010. Mae'r cof am rai o'r siaradwyr sydd bellach wedi ei gadael yn dra gwerthfawr. A dyma rai o'r merched fy'n ararch. Maureen Rhys, Sioned Davies, Mereri Hopwood, Branwen Jarvis, Bethan Gwanas, Angharad Price, Manon Rhys, Nesta Wyn Jones, Mary Emlyn, Christine James, Catrin Dafydd, Mena Elfyn, Fflyr Dafydd, Carol Lewis, Lowry Roberts, Catrin Stevens, Glenys M. Roberts, Sharon Morgan, Karen Owen, Meg Ellis, Eleanor Wyn Reynolds, Fion Dafydd, Sioned Erin Hughes, Urgain Haf a Bethan Mair. Daliwyd ati yn ystod y pandemig hyd yn oed, ond gan gynnal y cyfarfodydd drwy gyfrwng Zoom. O leiaf roedd llai o gostau teithio. Llenyddiaeth fyr pwyslais o'r dechrau, ond rhoddwyd lle i galfyddyd a hanes hefyd o bryd i'w gilydd. Y mis Mawrth eleni, Dr Hefin Mathias fy'n siarad am un o'i arwyr, David Lloyd George. Ac yn gynharach yn y flwyddyn, bu'r arlunydd Anthony Evans yn sgwrsio am ei waith.
Mae'r fenter iaith leol yn ein helpu y dyddiau hyn drwy ddarparu posteri a hysbysebu yn yr ysgolion lleol. Ond mae angen i ni fynd ati'n ddycnach i ddenu cynulleidfa iau. Efallai y byddai'n syniad i ni ofyn i ysgolion Llanharri ac Arddolwg ddod yn bartneriaid. Ond beth am yr enw? Moel Cadwgan yn y Rhondda roddodd yr enw i'r Cylch Cadwgan gwreiddiol. Ond pwy neu beth oedd Cadwgan? Dyma'r esboniad yn ôl Penry Williams a fy'n golygu ein papur bro tafod elai am 20 mlynedd. Yn y 12fed ar 30 ganrif ar 10, bu ymladd rhwng y Normarniaid a'r brodorion lleol am yr ardal rhwng Taf ac Elai am ymron i 150 mlynedd, ac i Richard de Clare lwyddo yn 1245 i ddal ei afael ar gastell Trantrisant, fe gododd Cadwgan fawr i arwain werin bobl ac i amddiffyn ei hen draddodiadau a'i hawliau. Ei fwyell finiog oedd ei hoff arf a fy'n fodd i sicrhau fod yr iaith Gymraeg a thraddodiadau yn parhau yn fyw yn yr ardal hon. A dyna'r rheswm am y fwyell ar y logo. Mae'r ardal yn ddiolchgar iawn i'r holl siaradwyr a roddodd ei hamser a'i doniau i'n diddanu a'n goleuo, ac yn arbennig i Roland Wyn am ei weledigaeth a'i ymroddiad dros yr 20 mlynedd cyntaf. Ymlaen â ni yn hyderus, un dyfodol dan faner heddychlon Cadwgan.